yid-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Vert, asawaḍ illi, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, i d-ittuɣalen akken teẓram mkul ass ɣef 9 alamma d asawen, alamma neɛya. D acu kan, ass-akini ur d-tettili ara srid, ad d-tili, c'est une émission préenregistrée, nseǧǧel-itt uqbel ad d-tili, u s lferḥ d ameqqran ad wen-id-qeddmeɣ d acu isallen i d-nejmeɛ i wass-akini, kra d aseḥmu i ten-id-nesseḥma, ladɣa timlilit s tilifun akked Crif Mellal, u diɣenni ad d-nawi ɣef kra n wayen d-yeḍran dakini di temdint n Tizi Uzzu d wayen i d-itteddun. Ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi takkit ɣef wacu i d-nḥawec ass-akini. Ad nebdut ɣef wawal ara d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun ass n lḥedd gar la JSK akked Biskra, l'US Biskra, donc ara d-yilin ass n lḥedd, iwumi tettheggi terbaɛt n JSK. Tettheggi-yas akka i d-tettwalim di ttṣawra-kini di Facebook, la page officielle n Facebook n la JSK, anda i d-tenna la JSK belli tarbaɛt tettheggi akken iwata i temlilit-akini. Neqqim dima ɣer leqdic n la JSK, ad d-nini mazal lehdur, xas mačči d lehdur, d tira di Facebook, di les réseaux sociaux, mazal yetteddu wawal ɣef la JSK, ɣef leḥwayeǧ icudden ar la JSK, meɛna iban-d belli imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK, bdan ttfiqen-d i la réalité ideg tettɛic terbaɛt-nsen, imi attan deg umkan wis sin, wis tlata, nettat akked Lmuludya n Lezzayer, u diɣenni teffeɣ-d de façon honorable, d tis tlata i le groupe-ines, le groupe D de les poules, donc la Ligue des champions africains, u d ayakini qqaren-t-id ula d wid i d-issawalen ɣer tedwilt-nneɣ. Bdan ttfiqen-d les supporters belli ilaq ad ḥarben ɣef temlilit-nsen, ma yella ad d-yili kra n lemḥasba, ad d-yili di taggara n la saison sportive, di taggara useggas. Donc, ad nettwali di kra n les pages Facebook i d-yekkaten di tnemhalt n la JSK, neɣ la direction n la JSK, nettwali aṭas n wid i d-yettawin awal qesḥen contre les administrateurs, les pages-akini, qqaren-asen neɛya, neɛya di wacu i ɣ-id-tawim, imi iban-d belli d lekdeb i d-teskiddibem. Donc, ad d-nini kan, ayakini imahat yuɣal-d, bdan ttfiqen-d imsebɣiyen n la JSK belli ilaq ad ḥarben d nutni ɣef terbaɛt-nsen, ur ttamnen ara kan win d-yewwin kra ad t-amnen. Uqbel ad nuɣal l'entretien-nni n Crif Mellal akk yid-neɣ, Micro Ouvert Kabylie News Télévision, Ad d-iniɣ kan ass-agi di temdint n Tizi Uzzu, ass-agi n wass n lǧemɛa, tella-d diɣen yiwet tikli d tameqqrant ideg i d-kkan aṭas n lɣaci, aṭas n wid i d-yerzan di tamiwin yemxalafen n lwilaya, di tmurt n Leqbayel, bac ad ṭelben, mazal ad ṭelben deg ubeddel n le système akken i t-id-qqaren s les pancartes akked diɣenni s uɛeggeḍ, s les slogans i d-ttawin. Neḥḍer-d kra n tegnatin ara d-twalim, i d-tettwalim akkagi tura, i d-yellan dagi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda lketra beggnen-d s drapuwat, nwala arrac imecṭaḥ, nwala imɣaren, timɣarin, nwala ilemẓiyen, nwala wid irefden la sonorisation, la wid irefden igerdan, tiɛemcin, neɣ wwin-ten ɣef tuyat-nsen. Nwala ayakini akk yedda-d, yella-d di lweqt ideg d tafsut uqbel lawan, aql-aɣ d furar, d ussan imezwura n furar, meɛna d tafsut uqbel lawan, ula d ibellirǧen qqlen-d uqbel lweqt, ttawḍen di mois de mars, taggara wwḍen-d di mois de février, bdan ttheggin leɛcuc-nsen akken ad ɛeccen. Tura, ad wen-id-nesɛeddi ihi l'entretien-nni i nexdem d Crif Mellal, aselway n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i d-yewwin ɣef aṭas n yeḥricen, nesɛedda-ten-id déjà iḍelli, akken qqaren diɣenni, maɛlic ma nɛawed-it-id, wid i t-izeglen di les pages nniḍen, ad t-id-slen dakini, slet-as-id i l'entretien-akini n wazal n 17 dqayeq. Azul, Mass Crif Mellal, félicitations pour la victoire i yeḍran iḍelli deg zdat le NAHD, 1 but à 0. D acu ara ɣ-d-tiniḍ tamezwarut ɣef terbaɛt, amek i telɛeb, ɣef rrbeḥ-agi i d-tewwi, ɣef le match, amek i iɛedda, amek i twalaḍ sur le plan technique et sur le plan akkit général? Azul a Dda Muḥend, ad d-nini azul akk i yimferǧen n la JSK anda ma llan. Iḍelli twalam après le dernier match, la coupe, la Champions League. Oui. On a repris iḍelli le championnat avec le NAHD. Oui. Twalam le match iḍelli, c'est un match iwɛer mliḥ mliḥ. Oui. Belli la JSK, yeɛni, d-nini kan, sur le plan technique, ccɣel tella l'impression joueur. Oui. Yeɛni, ur nexdim ara dagi. Nekkni, ce qui compte, c'est le résultat, 3 points. Oui. Wala contre l'USMA, on n'a pas joué, wala ḍد نكويا, wala yiwet n tneqqiḍt, mais je pense que il a commencé déjà l'aller avec une victoire, il a mliḥ pour le moral, surtout ma teffɣeḍ si la Coupe d'Afrique, mačči d ayen isehlen, mačči d ayen isehlen. Oui. Mačči, yeɛni, ma twaliḍ akkagi, ncallah, ad nekcem di la phase-agi, l'équipe ad tili complète, avec une qualification totale. Je pense que l'entraîneur dagi kan yebda lxedma-ines, yeɛni yexdem après le match la Coupe, la Champions League d'Afrique. Et il a fait que deux séances d'entraînement. Ncallah, ad nerǧu ad d-yawi un plus sur le côté technique. Nenna-d belli que les matchs, ma tili la JSK, ttiwɛaren, yat kwa les équipes, kwa Tizi Uzzu, neɣ nruḥ s motivation mliḥ la JSK. Je pense, NAHD, sɛan une bonne équipe. Ncallah, nekkni ad nkemmel, ad nkemmel, ad nkemmel, ad nkemmel akkagi. Ilaq, on va fermer le match, ilaq ad nruḥ ɣef cekra. Ilaq on va, si on a mis les moyens, ncallah, on va confirmer le résultat. Dina, on va clasher le podium jusqu'à la fin de saison, pour que on soit dans les objectifs. Non, sinon, côté le public, le widak i d-yusan, llan i iɛawnen l'équipe n yiḍelli, parce que wali iban-d meḥsub tḥemmel la JSK, deg ibedden yid-s depuis le début armi d la fin du match. Llan i teqbaylit, la solidarité, le soutien, llan kra nnan-ten-id-nɛawen, nitni banen. Supporters ǧeɛlen d nutni i ijerrin le club, ad ilḥu le club akken ibɣan nutni, ass-agi banen, akken i condamner l'acte yettwaxedmen anda ruḥen, yeɛni les familles, anda regmen, anda d-nnan imeslayen ilaq ara ten-id-inin, yeɛni banen, nnan-ten-id, lɛibad am supporters, pseudo am wigi ur ten-neḥwaǧ ara di la JSK. Je pense que le moment, le public, le vrai public discipliné, ad d-yas ad iqemmer le stade, mačči d taǧǧa abrid i wagad-agi yettḥewwisen kan ɣef les intérêts-nsen, neɣ kan yebɣan ad rẓen la JSK, parce que tagi, ula la JSK, ulac la crise di la JSK, tout marche bien, aql-aɣ sur le podium, aql-aɣ deuxième, après la victoire n yiḍelli, je pense que ur fhimeɣ ara d acu, imdanen-agi d acu ttḥewwisen, d acu ttḥewwisen, d acu ttḥewwisen di la nouvelle direction. Nekkni nenna-t-id, nɛawed-it-id. Nekkni nusa-d ad nexdem, ixemmel-d akk iɣallen-nneɣ. D wagad-agi s-yeqqaren, wagad-agi, ṣḥab Larbi neɣ les pseudo-supporters-agi neɣ wagad-agi les pages s-yeqqaren La Réunion lui. Je pense que ssinen ara lqanun, ssinen ara la loi de commerce. Il y a personne qui peut organiser une assemblée neɣ le conseil d'administration à part nekkini. Aql-aɣ en place, on travaille la main dans la main. Inchallah, ad neffeɣ les objectifs. Acu nniɣ kan i le grand public i iḥemmlen la JSK, ilaq ad bedden ula nutni ɣef l'équipe-nsen. Ilaq ad ɛawnen les joueurs-agi surtout, bac akken ad sen-yali le moral, mačči ad sen-yali le moral, bac akken ad xedmen igmaḍ igerrzen. Ma d la rumeur, il faut pas tebɛen la rumeur parce que kullec ameslay akk d lekdeb, parce que llan même daxel l'Assemblée Générale, la JSK, wagad-nni banen di match. Ma twalim umbeɛd, ma twalim belli ulac d acu yellan ad xedmen, ma ur asen 20 les réunions, ma ur asen xeddmen les réunions chaque jour, wagi d amek. Wagi d lɛibad kan i yebɣin ayen yelhan i la JSK, wagi d lɛibad kan i yettḥewwisen ɣef les intérêts-nsen. Ma twalaḍ yiwen yettmeslay, yiwen yettmeslay ɣef yisem n le CSA, il n'est pas même pas désigné, neɣ désigné par le CSA, neɣ le président du CSA, bac ad yemmeslay au nom du CSA, neɣ ad yexdem une réunion au nom du CSA, neɣ ad yinviti, akken i s-qqaren, ad ninviti les actionnaires. Je pense que les actionnaires, llan les actionnaires i iwedden akk la JSK tura, llan les actionnaires i yellan acḥal ayagi di la JSK, je pense, ur xdimen acemma, ur d-wwin acemma, ur ttḥewwisen ara di la JSK akken ilaq lḥal, kan les intérêts. Je pense que ma twaliḍ, ad nefk mbeɛd ttfaṣil, wagad-agi yellan 10 snin, mi yebda le professionnalisme, d acu i d-wwin i la JSK, d acu xedmen i la JSK, d wagad-agi tura, déranger ṣaḥ la performance, neɣ la réussite, neɣ déranger mliḥ mliḥ, parce que nekkni ass-agi neɣleq yakk, toutes les portes ils sont fermées, ils sont fermés i wagad-agi, la JSK jamais ur qebleɣ, en tant que la JSK ad tjari la rue, neɣ ad tjari les pages Facebook. Je pense que aql-aɣ deg ubrid lɛali, nekkni akked quelques actionnaires du conseil d'administration, afus deg ufus, inchallah, à la fin de saison, ad taweḍ ɣer les objectifs-nneɣ. Ad taweḍ ɣer les objectifs-nneɣ, je pense que ass-agi ilaq yakk aṭas i yetqellqen, samedi, tout ça, wa yeqqar-as Mellal mazal-as kan yiwwas, wa yeqqar-as mazal-as le week-end, Mellal atan dagi, ass-agi, atan azekka, atan ass azekka, yezmer ḥetta yiwen ad t-yekksen, yezmer ḥetta yiwen ad yekkes. Je suis toujours en place, u aql-i en place, ayen nniḍen, c'est sur le terrain. C'est sur le terrain. Ma d wagad-agi yesseglafen, neɣ wagad-agi, neɣ yella yiwen ucifun, yella yiwen ucifun iketteb-d, yettak-d les fausses informations, imala yiwet tmaṭ atan iban, asmi atan i supporters, ilaq acifun yettḥewwisen ad déstabiliser, neɣ les fausses informations i d-yettak, ilaq ad t-boycotter, iban ilaq ad parce que yiwen icifun, isneɣleq daɣen, isneɣleq kullec, ixeddem-d toujours la diffamation, toujours l'information. Je pense que tout est clair ass-agi. Nekkni, le samedi le 8, nesɛa un déplacement à Biskra. Aql-aneɣ l'équipe, ass-agi d'entraînement. On va préparer le match-agi. Amek i d-teqqar toujours le coach, le nouveau coach-agi. C'est un match, c'est juste un match de coupe. Inchallah, on va y aller dinna, on va se donner à fond. Bac ad nuɣal, ad nuɣal s la victoire, yeǧǧan encore ad nesɛu ṭṭmeɛ mliḥ mliḥ, bac akken ilaq ad naweḍ s amkan amezwaru. Je pense que le parcours, il est encore très long. Nesɛa mbeɛd les matchs di Tizi Uzzu, ad nrecevi deux fois consécutifs avant le 29, ad nruḥ ad nلعب une finale, une grande finale, un grand derby entre le CRB et la JSK. Avant d'avoir le match-agi, ilaq ad nconcentré mliḥ mliḥ ɣef le match-agi n Biskra. U ma tesɛiḍ quelques questions à poser, Dda Muḥend, et voilà les supporters, voilà les supporters, ilaq ad à votre disposition. Nniɣ-as kan, tella yiwet la première question, les supporters iḥemmlen la JSK yettbeddaden, nnan-aɣ-t-id di les émissions i nexdem, bɣan ad ken-walin ma tzemrem ad torganizim yid-sen, ad ten-torganizim, ur ẓriɣ ara, ad sen-txedmem une forme d'organisation, bac balak bɣan ad d-fken des idées, bɣan ad d-ɛiwnen. Yella diɣenni, ssawlen-aɣ-id, imi terziḍ ar Marikan, ḍelben-ak-id bac ma yella un numéro d'un compte, akkagi, ma tfetḥem un numéro d'un compte, bɣan ad d-ɛiwnen la JSK, amek ma tfekkrem akkit i temsal-akini, l'organisation des supporters, un club de supporters, neɣ comment faire pour accréditer des clubs de supporters, akked diɣenni lemɛawna bɣan ad d-ɛiwnen la JSK, wid surtout yellan berra, amek i zemren ad xedmen ayakini? Tura, nekkni nebda lxedma, tagi yebɣan ad d-iɛawen la diaspora i yellan, je suis en contact avec les anda ma llan, partout, ama di Canada, ama nruḥ au mois d'avril-agi, neɣ di Marikan, neɣ Fransa, di Lalman, neɣ di la Suisse, je pense que nekkini akked, on a créé justement une association di Paris, une association des amis, les amis de la JSK, anda i nexdem le compte, anda nexdem kullec dans le cadre de la loi. Je pense que c'est le bientôt. Inchallah, on va la déclarer, dinna nexdem une conférence de presse. On va la déclarer officiellement, justement, ad nemlil yakk les supporters yakk di la région, di la région de France, anda ma llan, partout, un peu partout dans le monde, parce que c'est les supporters de la JSK, yella di l'Australie, atan di Marikan, atan di l'Afrique du Sud, ils m'ont contacté même de l'Afrique du Sud, atan di l'Allemagne, tout ça. Donc, l'association avec les amis de la JSK, di Paris, ayɣer di Paris? Parce que dinna tella une grande communauté, tout ça. Yerna yeǧǧan dinna d-nefka l'association-agi, nexdem-as-d un compte bancaire, tout ça. Nekkni, nenna-t-id, nɛawed-it, inchallah, on va l'annoncer ussan-agi officiellement. Donc, l'organisation des supporters, j'étais toujours d'accord pour l'organisation des supporters. Tura, le problème qui se pose, yezmer ara nekkini en tant que premier responsable ad xtireɣ un président du comité de supporters. Je pense que on va essayer de venir, ad nexdem, ad waliɣ tura, on va se réunir, inchallah, le conseil d'administration, ad nexdem un appel, anda ad nwali ilaq amkan ameqqran, ad nessawel yakk i les supporters de la JSK, anda ma llan à l'échelle nationale, ilaq ara, mais on va pas exclure, wagi i yebɣan le bien de la JSK, wagi i yebɣan ad ḥarben ɣef la JSK, wagi i yebɣan ad tali la JSK d asawen, mačči d wagi dagi i déranger la JSK, ad d-tuɣal d amkan-is n zik, ad d-tuɣal sur le podium, ass-agi attan deuxième, CRB, attan ddaw n CRB, le CRB, ça fait un point d'avance, là, oui, de ça, et je pense que nous, On a nos chances intactes jusqu'à la fin de saison. Ouais. Chaque année, c'est l'objectif, bien sûr. Ouais, ouais. Nezmer ad nelḥeq, nezmer ad ten-dépasser, tout ça, avec, mačči s lxedma bac ad nili, nenna-d le public-agi d ṣṣeḥ, il faut les titres, ilaq ad iɛawen, ilaq ad ibedd yid-neɣ. Mačči public iḍelli kan poignées, wala iḍelli, wala le vrai public iḍelli, mais iḍelli tban-d une poignée-nni i yellan di lweqt-nni, di les années-nni iɛeddan, i yesdisidin d acu yeḍran, anwa joueur ad d-awin, ad awin lḥeqq-nsen deg ubrid nniḍen, tout ça, c'est wagi, on a décidé, nous sommes déterminés, ad sen-neɣleq abrid, même les têtes-nsen, on a déposé plainte fell-asen à la justice, tout ça, bac akken ad ǧǧin ara, parce que wigin i ixeddmen, qui incitent à la violence, wagi d nutni i d-iqqaren d acu ara xedmen, bac ur ttilin ara, ad nexdem l'interdiction du stade. Akk daɣen, nenna-t-id, nɛawed-it-id, prochainement, c'est une réunion daɣen avec les services de sécurité, ulac les mineurs, à partir de, win yebɣan ad yekcem ɣer stade, c'est à partir de 18 ans, et les mineurs, c'est parce que les mineurs de 18 ans, on n'accepte pas ad kecmen ɣer stade parce que twalim, wigad-nni aṭas, ils sont manipulés, ttabaɛen wigad-agi. Mbeɛd teddun deg ubrid-nsen, mbeɛd ttayen-d la violence daxel le stade. Je pense que le stade ass-agi d amkan n le spectacle, d amkan n loisir. Nenna-t-id, nɛawed-it-id, même ma texṣer la JSK, ilaq le public-agi, il va l'applaudir à la fin, akken i s-yenna Ayt Mengellat, texṣer neɣ terbeḥ a gma-tneɣ. Mačči kan ma terbeḥ la JSK i nneɣ, texṣer nneɣ, terbeḥ nneɣ. Mbeɛd ilaq ad nemɛawan afus deg ufus. Parce que la solution ass-agi, le problème ass-agi, c'est après 2 ans, aql-i tura mois de février, ass-a 2 ans dans le club, les gens-agi ẓran belli d ṣṣeḥ, ziɣ liḥala, ɣelqeɣ-asen tiwwura, ur ǧǧiɣ ara le social, ur ǧǧiɣ ara ad inciter à la violence, ur sen-ǧǧiɣ ara ad xedmen akken i sen-yehwa, d ayen i ten-iɣaḍen mliḥ mliḥ, wanect-agi nekkini asmi d-usiɣ, bniɣ fell-as, je suis déterminé à aller au bout de mon projet. Mbeɛd, je suis quelqu'un qui est intègre, l'augmentation du capital. C'est pas qui est moins bloqué l'augmentation du capital, l'ouverture du capital, je suis pour l'ouverture du capital. Attention, les sociétés qui vont investir dans la JSK, mazal pour l'instant, on a fait appel à beaucoup de sociétés, mais tura imdanen, ma ttwalin akkagi, ayen iḍerrun di les stades, ma ttwalin akkagi, ça veut dire, akini, tagi d l'image i d-tefkan la JSK. Ad d-yas yiwen ass-agi, ad d-yas s lkuraǧ-ines, s lqewwa-ines, s tedrimt-ines, mbeɛd ad t-regmen wagi ad yesɛin ara même pas-ines, ad t-regmen, ad d-nini les voyous-agi, ad t-regmen, je pense que le football, il y a un grand mal dans le football. Je pense que ulac, wala ara nettraǧu, ad nexdem des appels, ad nettraǧu, ad nettraǧu ad d-asen wagi-agi, les grandes entreprises-agi, neɣ privé, hein, on parle du privé, ad d-asen ad xedmen lxir, neɣ ad d-asen, ils vont reprendre les clubs-agi. On n'a jamais fermé la porte à qui que ce soit qui peut apporter un plus sur la JSK. Nekkni jamais, lḥaǧa nekkini je refuse, je vais jamais laisser la rue, la rue va gérer la JSK. Tanemmirt-ik a Mass Crif Mellal, imi i d-tǧawbeḍ, voilà, et bon courage, on vous souhaite la réussite contre Biskra, inchallah, ad aɣ-d-tawim, tarbaɛt ad aɣ-d-tawi ayennat, ad d-terbeḥ diɣenni. Tanemmirt-ik. Merci. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, wa ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ɛla xir. Ṣṣeḥḥa.